Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Penawar Hati karangan Syekh Abdul Qadir Mandili. Kitab Penawar Hati karangan Syekh Abdul Qadir Mandili. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Fasal 3 marah. Fasal 3 marah. Ketahuilah bahawa marah itu suatu sifat kecelaan yang sangat banyak kebinasaannya, kerana ia menyebabkan pada anggota yang zahir itu akan memukul, memaki dan membunuh, dan di dalam hati berdendam, dengki, sukacita dengan terkena bala pada mereka yang dimarahinya, dan duka cita bila ia mendapat nikmat, dan bercita-cita atas membuka rahsianya. Dan tiap-tiap satu daripada yang tersebut itu sebab bagi kebinasaan, memecahkan kesangatan marah itu antara yang amat penting pada agama. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa asyadidu bis-sur'ati, innamas syadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadabi." Maksudnya, bukanlah yang sangat kuat itu yang tiada dapat direbahkannya oleh beberapa orang lelaki. Hanya saja yang sangat kuat itu yang memiliki dirinya pada ketika ia marah. Artinya, ia kuasa menahan dirinya daripada umpama memaki dan memukul pada ketika ia marah terhadap seseorang yang lebih daif daripadanya. Seorang lelaki berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Suruhkanlah daku dengan satu pekerjaan tetapi sedikitkan." Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La taghdab." Maksudnya, engkau jangan marah. Maka orang lelaki itu mengulang-ulangkan permintaannya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengulang-ulangkan sabdanya, "La taghdab." Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Abu Hurairah. Lazimkanlah dua perkara pada kelakuan marah. Pertama, memecahkannya. Saya tiada bermaksud dengan memecahkan itu menghilangkannya sama sekali, kerana ia tiada hilang sama sekali dan tiada sepatutnya ia hilang. Bahkan jika ia hilang, nescaya wajib dihasilkannya kembali, kerana ia perkakas bagi memerangi sekalian orang kafir, menegah daripada segala kejahatan dan menyuruh dengan mengerjakan kebajikan. Dan marah itu seperti anjing perburuan, dan hanya saja dimaksudkan dengan memecahkannya itu mengajarnya hingga ia mengikut akal dan syarak. Maka pergerakannya biarlah dengan sebab petunjuk daripada akal dan syarak, dan diamnya biarlah dengan sebab petunjuk daripada keduanya, dan tiada menyalahi keduanya, seperti anjing perburuan menurut perintah tuannya. Dan yang demikian itu mungkin dengan bersungguh-sungguh pada mengajarnya, iaitu membiasakan pada lambat marah dan membiasakan pada memaafkan di samping ada berbagai sebab untuk marah. Yang kedua, memeliharakan marah itu pada ketika ia berkobar-kobar dengan menahannya barang yang di dalam hati. Allahu a'lam. Pasal yang ketiga ini berbahas tentang marah. Salah satu afat kekurangan sifat yang ada pada manusia yang sangat berbahaya adalah sifat marah. Walaupun sifat marah ini mesti ada kepada seseorang, tak sempurna orang kalau tak ada sifat marah. Bukanlah suatu hal yang aib seseorang punya sifat marah. Yang tak elok itu bila sifat marah dilepas tanpa dikawal oleh syariat. Sehingga dikatakan man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Orang yang dibikin marah lalu dia tidak marah, dia umpama keledai. Mesti ada sifat marah. Yang perlu kepada seseorang mengawal marah dan menempatkan marah tepat pada tempatnya, seperti dalam jihad. Kalau dalam jihad tak ada semangat kemarahan kepada orang-orang kafir yang memerangi kepada kita, macam mana kita nak lawan kepada mereka? Yang boleh memberanikan kita masuk ke medan perang adalah sifat marah, untuk membela kebenaran terhadap mereka yang ingin memerangi kepada kebenaran. Ini dikatakan marah yang terpuji, yaitu bila marah itu diatur oleh syariat. Yang tercela adalah bila marah menjadi sifat kepada hawa nafsu sehingga digunakan kepada tempat yang bukan pada tempatnya. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Nabi bersabda, dabba ilaikum da'ul umam, akan menimpa kepada kamu penyakit yang menimpa kepada umat-umat yang terdahulu. Yang pertama adalah al-hasad wal baghdha, sifat hasad dengki dan sifat benci, marah. Hadza yang banyak menimpa kepada ramai manusia. Sekali lagi, bukanlah menjadi satu keadaan yang tak elok bagi seorang bila punya sifat marah, tetapi bila tanpa dikawal sifat marah, itulah yang menyebabkan seseorang tergelincir kepada perceraian, pergaduhan, perkelahian, putus silaturahim, tak bercakap, tak nak jumpa, tuntut mahkamah, saman dan macam-macam yang digunakan oleh manusia semata-mata untuk meluahkan kemarahannya. Sifat marahnya sama, hanya ekspresi kemarahan itu berbeza. Ada orang marah banting pintu, ada orang marah lempar pinggan, ada orang marah keluar rumah, ada orang marah maki, ada orang marah saman. Semua itu macam-macam ekspresi pada kemarahan, tapi puncanya adalah marah. Bila orang dapat kawal punca, dia akan kawal ekspresinya, tak akan mungkin yang negatif pada orang yang dapat mengawal marahnya. Walihada kata baginda Rasulullah, bukanlah orang yang kuat itu orang yang punya otot tak dapat dikalahkan untuk ketika bergusti, tapi orang yang kuat adalah orang yang mampu mengawal dirinya pada saat ia marah. Wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Orang-orang yang bertakwa itu sifatnya yang menahan marah, yang memaafkan kepada orang yang dia marah, dan juga berbuat ihsan hatta kepada orang yang dia marah kepadanya. Kalau ada satu salihin, dia punya pembantu. Pembantu ini mendokong anaknya yang masih kecil sambil dia membawa air panas tanpa sengaja. Air panas itu tumpah dan mengenai kepada anaknya, majikan yang berlaku di hadapan ayahnya ini. Maka si ayah melihat anak yang kepanasan tadi itu kena air panas gara-gara kecuaian si pembantu atau hamba sahaya, dia naik marah pada mukanya. Kemudian si pembantu itu yang tak sengaja, ia mengatakan wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang bertakwa itu dalam Quran adalah orang yang mampu menahan marah. Lelaki ini kata, qad kadhamtu ghaidhi, aku tahan marah aku. Ada marah tu tapi ditahan, bukan tak marah sama sekali. Wal kadhiminal ghaidha, aku tahan marahku. Wal 'afina 'anil nas, aku maafkan engkau punya kesilapan dan cuai ini. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah suka kepada orang berbuat ihsan. Kamu bebas di jalan Allah Subhanahu wa taala. Penawar Quranul Karim kepada seseorang yang berada dalam keadaan marah. Dia boleh tak perlu painkiller. Ini penenang, bukan morfin. Penenang bukan ubat-ubat terlarang. Penenang Al-Quranul Karim, fihi sakinah. Ada ketenangan dalam Al-Quranul Karim. Ya subhanallah. Dalam keadaan seperti itu punya dahsyat keadaan, Quran boleh reduce dia punya marah, dia boleh kontrol dia punya marah, dia boleh stablekan dia punya emosi. Faham dong? Walihada seseorang yang kuat adalah orang yang mampu menahan marah. Rumah tangga ini kalau ada sifat mampu tahan marah, cerai tak ada, banting pinggan tak ada, balik malam tak ada, muka masam pun tak ada, akan senyum walaupun marah, akan sediakan kopi walaupun marah, akan tetap dia balik ke rumahnya walaupun marah, tetap dia akan nafkah kepada istrinya walaupun marah, tetap dia buat suasana tanggungjawab walaupun marah. Sebab tujuannya adalah untuk jaga kawal marah, bukan luahkan marah. Punca banyak masalah berlaku di rumah tangga, tak mampu kawal marah. Kadang-kadang sebabnya kecil je. Lambat balas SMS, marah. Tak bagi hadiah dia punya birthday, marah. Lupa tanggal anniversary dia, marah. Ya Rid, andailah kalau marah di rumah tu pasal apa? Apa pasal aku lambat bangun subuh? Marah, itu baru bagus. Marah, aku punya istri tak pakai tudung, marah, itu wajar.
Marah karena apa pasal tidak sempat sholat jamaah dengan aku punya istri. Marah dia. Karena ingin memberikan yang terbaik. Itu marah yang tepat sasaran. Yang lain-lain itu banyak tolak ansur. Dunia ini kan sudah namanya tempat bermasalah di dunia ini. Mana boleh hidup tanpa masalah di dunia? Ingin hidup senang, bersedia untuk ngawal emosi dalam kehidupan rumah tangga. Itu kuncinya. Fahim tu, melihat ada seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, bagi nasihat kepada saya, jangan marah. Lagi nasihatnya Rasulullah, jangan marah. Lagi ya Rasulullah, jangan marah. 3 kali diulang oleh Nabi. Untuk memberitahukan bahwasanya marah ini punca kepada segala masalah. Diulang 3 kali oleh Nabi, bukan karena lelaki itu tak dengar. Tapi untuk memberitahukan punca permasalahan adalah kalau orang tidak dapat mengawal emosinya. Fahim dong? Ada nasihat Rasulullah SAW, la taghdab, jangan kamu marah. Wallahu ta'ala alam bisawab. Ya, kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang, insyaallah.